Very better e come soon. Happy weekend o. Happy, happy weekend. Happy weekend, my people. I've missed you guys, so today, the busy no be here. Since I've been busy, which one am I going to use now? I've been so busy. Happy weekend, my people. I've been so, so busy. The business na no be here. My people, the business no be here o. I've been so, so busy. Good afternoon, my people. Good afternoon o. Make una go call water, water kpekus for me. I've been so busy, sis. No be small something. I've been so busy. At times, you just dey very busy. Oh my God. E no easy o. It's not easy to be very, very busy like that. But it's okay. I've been so busy since morning. I say I never see my Facebook family. I never see my Facebook mommies and daddies. I really miss una. I really miss una, my people. No be small something. Good afternoon, Adesuwa. Thank you so much. Please share this video. It's my new page, and my Esther Talk Show is blocked now. Who blocked me? Live video presenter wey dey jealous Esther. Dem no know say who God has blessed. Eh? Why it's not going now? Who God has blessed. Why it's not going again? Dem no know say who God has blessed. Why it's not going? This iPhone, e get as e be. See, it's not going. And nothing happen. You see, e just stop at one counting. Let us wait a bit. Maybe we go. My people, make una go call water, water kpekus for me. I no know why e be say, hello, my lady, my marriage is coming up. I invite you to come. Thank you. Okay. When are you doing your marriage? When are you doing your marriage and where are you doing it? When are you doing your marriage and where are you doing it? When are you doing your marriage and when are you doing it? When and where are you doing your marriage? You live here in Germany? Do you live here in Germany? Where are you doing your marriage? Here in Germany or in Nigeria? You are doing it in Nigeria. Why it's not going now? Can you please check for me? Please, my love. I don't know. I already write it. Water, water kpekus. That is the title of this our video. Water, water kpekus. So, hey, why you tell me? My hello. On the 26th of November. Okay, here in Germany, are you doing the marriage here in Germany? Where, which city? I know you, abi you know me. Eh? Jesus. Hello. Hey, hello. Why it's not going? This iPhone is making problem. Yeah, I don't understand iPhone. It's not working. Why? Eh? Why it's not working? Why it's not working? Where in Germany are you doing your marriage? Hello, my lady. I will call you for phone. Thank you. Okay, call me. If it's close to me, no problem. If it's not close, we'll still see if I can do it. If you are a good follower. Let me use this one to do it now. But why it's not going forward? I don't understand that phone. No. Mona, go call water, water kpekus for me. Who is the next person she's going to carry now? Since e be say KO family don drive am. KO family say, "Abeg, you dey use me dey make money for Facebook." Who is that? You pick the call. Oh, is it my phone or your phone? No. Water, water kpekus. KO family don drive you say, cha, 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 cha. KO family don drive water, water kpekus. Say, "Abeg, stay away. No come dey use me dey make money." At the end of the day, maybe you have not allowed. Set it, you understand? Allow. I no know now. You know say Went live one time now. Now I can go now. It's not working. I don't know why it's not working. Eh? See me see wahala o. Eh? And I need to use that, to be using that phone. Water, water kpekus. Who is the next person wey you wan carry dey bully now? Water, water kpekus wan talk. He say Esther sef, she no dey get anything for the Facebook. She's not monetized. Why una dey live fake life? If e be say una wan use person take chop, water, water kpekus. If e be say una wan use person take chop, una wan use person take grow, una go dey lie. How the person wey una wan use take grow, how e go take better for una? E no go better for una. You think, you tell yourself say you wan use person take grow and you dey lie. Eh? E no go better for you now. E no go better for you. Water, water kpekusi. We no gin, we no wia, we no go, we no we, we ne we na ilo. We no wia, we na ilo. You know? Water, water kpekus, mo come listen to you. Omozuo. Mo come listen to water, water kpekus. You will see one night, once we just go. I just go buy a very expensive phone like this. I no fit dey use am do life. Ha! It doesn't make sense for me o. Go and bought a expensive phone. I can't use it. Say, they say I can't still use this phone o. What is going on? They say poor network. Today is Friday now. Why is the network poor? Oh my God. Today is Friday. Since morning, I never do video. Facebook, please allow me now. My network is VLAN. Supposed to be working. My network is VLAN. EJ, what is going on? You can't continue live. Something went wrong on your broadcast. Faye, please try again. Okay, let me try again. Oh my goodness, my people. I don't know what is wrong. Oh, ew. Jerry wife. God will punish whoever wey dey touch this Jerry wife, wey no gree let this Jerry wife get peace. God will punish that person. God will punish that person. It shall never be well with that person. Yes, mota. Ogun ọ̀rá gbẹ́ wà ní ọgbẹ́ mi yànnà mi. Ọjọ́ wọn ń ṣe fáírọ̀ wà ní. Because me, I don't understand. I say put am like this, whether e go go. So water, water kpekus, which way next? Water, water kpekus, amen. What, which way next now? Which way? As KO family don drive you, say make you stay away. What is the next way? Water, water, kpeku. Let me try it like this. If it doesn't go, I don't know what to do. It will go and just off. Eh? What is this internet? Which means it's not even the fault of the iPhone. Eh? What is the problem with this phone now? Hey, they just dey follow me, dey fight for my page, oh, my people. Avivie do so nu hu dano gun agbele. Ivi yan jiyan o, Rita Yemi hu dano, oyo boy live ye yo to. No gun an agbe Rita Yemi hu dan. It's not going, no, but this one is connecting. But this one is not connecting. They say you can't go live. Hey, hey. E don settle. My people, no be juju be that. Hello, my lady. I will call you on phone. No problem. I'm expecting your call. EJ, I can't go live. Why can't I go live? I want to know the reason why I can't go live. Or let me try the other. EJ, hey, you can't go live. For what? Why can't I go live? Now you get my life. Hey, hey, Jesus. My people, no be juju be that. I wan go live for my page o. They say no, you can't go live. If na network, my YouTube no go. Mama, I need one lady. Dem dey pick lady for ground. See the way you also talk, Mama, I need one lady. Dem dey pick lady for ground. If dem dey pick am for ground, make you still go pick now, my brother. Mama, I need one lady. If dem dey pick lady for ground, where they are pick, make you still go pick. Eh? During a poor wireless connection, broadcast has been paused. Cancel moving, find a better signal, or you can end the broadcast. My people, you dey laugh. I just tire. I say, abeg, you need one lady. Dem dey pick lady for ground. Hey, I no fit enter my live video. Make I share this one go there. Make I share am go my page. It's not because of this phone. Even with that one, I can't go live. Let's see. What is going on? Eh? See me see wahala. You know they call see me see wahala. Hey, hey. E don set. I can't. I can't. Oh. Water, water, kpekus. Omo zuolori. Ashawo Mo Gist TV say Esther Talk Show no even dey get money for the live video sef. E no monetize. Wa gbe o, ina egbe me because un don wa. Anything wey I talk, una go dey rush go dey do am. Na wetin I don do pass now una dey do. To take tell una say I be boss lady, oga him. Anything wey I don do pass, now una dey do. If I spit, una go spit. If I shit, una go shit. If I mess, una go mess. I no go dey give una clue again. Lie, lie. As you tell yourself and you for your mind say me, I no dey get anything, na you dey get something. E good na. As you dey tell yourself like that, it's good. If to say no be Rita Yemi that wey go report my page with a Isoke picture. My page is very, very, everything was okay till Rita Yemi Ohundan jealous of my viewer and everything. You understand? She was jealous, so, so jealous. That's why I go report me and go yan gbe yira vije ya. Go yan gbe yira vije ya na ni no we. O yan ju wen se fine. Yes, jealousy. All these black people. Be helping me to check what I put in the fire, please. You understand? Because of jealousy. I just thought say, you just see the viewer, everything went fine. Everything was, even me myself, the way my page take pick. My content wey I dey create na so viewer. Viewer na kpokwa. Yen ya na so. Yen na gwale we ni ya report me. And my husband, that my lovely husband. Anything wey talk now go take dey do something. Now go dey listen to. More na let help me to like and follow this page o. Dem no gree let me do video for my page. I no know wetin happen. You understand? Na wetin my husband talk now take dey do something. My husband talk say this, he say this birthday celebration picture wey you post, so dem no go use am take enter your body. I say no na. And na if dem really, na if Rita Yemi don really pass enter my page, you go use am report my page, my people. Okay, if I'm not doing more better than you, why will you come and be pursuing, fighting my page? Why? Why you come dey fight my page? If you know say you are doing better, say you wan beat me for saga, you no suppose to touch my page. Truth is bitter, and I know say our people, dem no dey like the truth, but I will stay here make I come tell una the truth. Yes na. I go sit down here, I go tell una the truth. My lady, if you give me special invitation, I go come, no worry. I come your marriage. I suppose to go one party today. No, tomorrow. I no fit go because my lady, no vex o. I dey see your call, I no wan pick because I no fit make am. Because we get a lot of things to do, family things tomorrow. You know say holiday don start for Germany here today, holiday. E don start holiday, yes, so e don start holiday. So we need to go out as family tomorrow, and we don first plan am down. So if I come come your 40 years birthday, I no fit come. My lady, no vex for me, abeg. I know say you don understand as I no pick your call, you know say maybe Esther Talk Show no dey come. Yes, I no fit. We don already plan family outing. If my husband let me, if my husband let me record am, that is do am as vlog, you see am say we no dey house. No vex, my sister, you hear, no vex. I know say you dey try to call me since. Because I no fit make am come, na make me no pick your call. No vex, my sister. Many more celebration dey come now. Na so so celebrate, celebrate, celebrate. Na we go dey celebrate for our life. Celebration no go cease for our house. In Jesus' name. Na so so celebration. Make una help me like and follow this page o. I no fit enter my Jerry wife. I no know wetin dey go on. I no know wetin dey happen. Na so so celebration, celebration, na we dey celebrate. So my lady, no worry. I promise you, any other party wey you wan do, this Esther celebrity, yes, so everybody crush. I go dey there with you, and I go make you smile. So make you no vex, yeah? Don't be angry for me. Sorry, I can't make it tomorrow. Please. Na holiday we dey. We don already plan am. Where we dey go tomorrow? Me and my family, me and my husband, my children. I would have loved to be in that your party. Yes, because I plan to be in your party, your 40 years birthday. But just that, things change. Things change. Like since morning now, I never enter live video. I never do video. Wetin I dey do since? I dey do things, family things, dey arrange this, do that, do that, do that. So na make me no enter live video since. So na now I come say dey relief. As I still tell you say I dey relief, so wetin I still dey do, I put something for fire. I still dey cook. But I say make I just come, make I quick do this video. I don't know why I no fit go live. Eh? For Jerry wife. I just tire. These people, they be winch o. They be winch o. Nothing wey dem no fit do o. Why? The where I for dey do live since then, I no fit go live again. Hey, e don set. Where I for dey do live video since? Thank God say this one dey. Na wow, my people. People are wicked. Edo people, some of them, not be all of them. They are wicked. I tell you say this fight wey dem come dey fight with me. You think say na ordinary hand fight? Na I better pass the fight, na dem come dey fight with me. Nothing else. I better pass it. Make we analyze water water kpekus video. Kpekus wey dem dey put cassava, e go dey tolerate like tap. Men no dey value that kind thing now. That is why two men born two children with you, dem run, no one even stay. At least one for still manage say na the two of them dey run, dem say no. Dem no get wetin dem wan use am. True. The kpeku is rubbishing kpekus. No be kpekus wey person go fit do make e get joy. No be kpekus wey be say e dey give men joy. No be kpekus wey dey try. Na kpekus wey dey try, na im men dey loyal for. Una know na. Water water kpekus, na the man go say, "No, I no wan swim. As I take do this one, no, I no go fit o." Some men, dem can run for that kind kpekus, dem no need am. So I wan do this video go, I wan analyze Olosho, aka water water kpekus. At least water water kpekus na im worse pass. Kpekus wey dey smell, na im men dey marry, na im men dey love. I mean good smell o, good smell, as in, if you dey take off your kpekus well, you dey wash am, you know, the smell wey go dey come out, your husband go love am. He go say, "Oh, ah, my husband, my wife kpekus, e no wan comot." Maybe he go go carry another woman kpekus now. You go see say the kpekus no dey smell good. Kpekus smell good, yes. If man dey with woman, no gree comot, you know say, my sister, you are trying. Because na kpekus wey good, na im man dey stay. Kpekus wey no good, man no dey stay o. Kpekus wey good, na im man dey stay. I dey tell una the truth, my people. Make we listen to the analyze wey e get. Kpekus wey dey wooz, na im man dey like. You know say kpekus wey dey smell, wey dey reach dey smell, man no dey stay o. I'm telling you guys. Una hear wetin Esther talk? She say, "Wey no go." Wey no go, na im man dey stay o. Water water kpekus, man no dey stay. You see me, for my life, I never single. IVF, abi na IVF? I never single. She pray. I never single because it's smelling good, baby. You, 1 week. This social media friendship no dey. She say she pray make the IVF stay. Ha! If I no still pray just now now, shey this water water kpekus, you go still say I no pray. If today is your first time, I pray o. To my channel, you are very welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time. If to say I no still pray now, you go say this water water kpekus. What are you waiting for? Something? If to say I no still pray just now, make Iyore IVF stay. You go say I no still pray. I pray for am because I wish am make e born. Maybe that one go reduce the evil wey e dey do. So make we listen to this water water kpekus. Water water kpekus. God bless you all for your support. Maybe God bless you all. Love. My people, I come across this video wey Iyeki do. Wey e go dey analyze Akpete. Dey disqualify Mommy Iyore. Dey even dey tell her say if IVF, say IVF wey she do, wey wan go do, e no go work. She hear say go do IVF, but then dia, dia. Mo try o, una hear who talk am. Hey! Although I no go too talk put because let your bomwero. You understand? Why e be say am I get no more baba ke ko wa mo gbogbe? I make am social media, you can't tell no your man. Because when I meet your bono women, they get belle. Who work for your came up for here? Then I go money me na only me. No take it for 3 days. That one you take it for 3 days. You understand? Although me, na analyze I come analyze, I must say, but we wey be Benin, make we change our way. How will you feel when you go born pikin, person go dey discover your pikin? You never born your own. Water water kpekus wey no go, wey no wear, wey no white. The real smelly kpekus. Shut up, you no dey swear for people children. Many video dey wey you don take dey swear for those your Ibesa children. Many video dey. Dogu gboya dey supo nusu hungu. Ashawo Mo Gist TV. You wan talk? Why you dey lie? You can use my video to shop. Na because of me dem know you for this media. You carry me, you dey bully me. No be you take get followers. Na you take get followers now. You say me wey you come meet for YouTube. You wey you dey jealous of my channel, my growth. You say the Facebook wey I dey do sef, you no dey see me, dem dey pay me. Dem dey pay me o, thing wey Rita Yemiu, dem even dey pay me last month. That is, this very month wey we enter so, dem pay me. Na that one, that my growth, na Rita Yemiu Hundan see, wey go report me. And Rita Yemiu Hundan, you go pay for the damages. Ogun must to believe here you are o. Enu wa na mu ebo gbin yen ni. Emi no da ese mi aya mu ebo gbe. Emi no da ese. Yes, ya ya mu ebo gbin ye Rita Yemiu Hundan. Eri aya we ya mu ebo gbin ya. Imu ye Facebook we no we ya wo ge. Yo no ga imo kasiko, yo no ga ime. O we e. Ebo no te ni ya na bu, o ya na bu ya de. Ebo na imo siko, ebo ni o ya gbeli ye you are o. Wa me me nu wa fie boji. Wa ya fe, if they carry all of una together, una no fit do me anything, una no fit drive me enter house. Una come meet me for this media, una suppose to give me my respect. Ogun ogbelu wa ya wa sun wo. Wa sun wo. Ogun ogbu e. No be wetin good. No be wetin good, my people. No, now they use people dey climb. They use people dey grow. Ogun ogbelu wa sun wo. Abu Hundan. He said they no even dey pay Esther o. Who don listen to that video, na go think say na true e dey talk. No know that say na lie. All these people wey dey jealous, see me, see person wey no even reach. Ogun gbiju e. Una dey hear, he say Mommy Jore say she no sabi talk, say she be Omosuo. I know say she be Omosuo o. I know the way she dey talk. I know say she be Omosuo. But if Me and you, water, water, kpekusu wey no wear. Me and you be Omozuo. Na you be Omozuo wey be say you dey bully everybody for this media because of money. You dey lie. Wetin no dey people, but me, I no dey do like that. If you no come to me, I no come to you. If you come to me, I go come to you. Ikpolo wele loto. We no really come here yata. Because they too were Omozuo. You born two children, two father. No one stay for you. Stay with you. And different, different men wey you don carry. You don't even carry man for my hook up. Now I remember your voice. Rita Yemi don give you man for e hook up. Wetin they call am? Frank Victor, before you come go test your kpekus, use your kpekus, come tell us say na so so water, water, you no get wetin they use am do. Pwe, e come throway spit inside. Say na water, water, na full your kpekus. Nobody wey no ever give you woman for the man for this Facebook. If all of them tell you don run, na be say na you be Omozuo. Na by to dey get mouth, rubbish people with lies. Na that one na dem take dey do saga. Na that one dem take sabi talk. Who sabi talk no dey rubbish people, no dey lie. Na wetin you see na you talk. Na that one na me take dey call person sabi talk. No be say you just sit down begin dey lie for person head. See the character of you and your Omozuo husband. Na make KO family drive you and wetin they call am? Ofena rat. He drive una, he run away. Say, "Who wa dish you? Abeg, mo na rest." Na so na for drag and pull life for people wey near am. They go dey fight KO family love one for Nigeria. Una go dey lie put for people head because una dey find money. You go nugwa gwalo no gbugwa nugwa sunhungu. Useless people. This one na talk. Na you be Omozuo, na you. Won gbiju e. See the character of Omozuo and the man. Eh? Mo na see person wey dey call person Omozuo o. Mo na see am. Mo na see am. E be like Ibeshile. Una see who dey call person Omozuo so. Ibeshile wey don frustrate, wey dey open kpekus for live video. That day, you come live video, you open all your body. You open am, mo na see me o, I dey find man o. No be only idiot dey naked for media say dey find man. Make we dey talk truth o, this woman no be Omozuo. You know how many years she don dey social media? More than 6 years. Go no go, come no go. She never monetize. Oh, she still dey, she wan na. My people, thank God say my fans, my fans, if una dey watch my video, una no dey see advert. Una no dey see advert for inside my video if una dey watch my video. Wetin I dey call that one no be monetize. Hey, I just pity for all those viewers wey dey watch, all those your followers. Now Google kill all of them because they be mumu. Yeah, for me, if I dey watch you, you always dey lag, I go unfollow you. I no follow you again because this Ashawo More Gist TV na very big liar devil. Page wey no monetize, e dey get star. Page wey no monetize, e dey get advert. Advert dey my page, my two page, Jerry Wife and Esther Talk Show. Till Rita Yemi Uhun don go report am. Una dey hear? Make jealousy kpai you. As e be say e don see say KO family don drive am now. You know say if you dey talk about KO family, you no go see viewer again. Then you wan come carry me because na me first take build. Me, I still dey here o. If you do one video for me, I'll do three for you. If I busy, I first finish wetin I dey do, I come sit down. If you are more good, be sure. Me, I look wetin I put for fire. Na bag be that I be na front. From live video presenter to blogger. Okore! Okore! It's real. Evil and fake human being. Ona. Thank God I learned how to pray on my own already. Why una dey ever dey pray on una own? I'll come live video, come analyze this video now. My people, I wan jump go back. Na just 14 minutes left. Please, come on, dey share my video now. Why? Na im the thing dey, because na Me, I check am many minutes. Now I dey watch this morning, e be long. So, e no be shiri make people come hear me. But person wey cut am now for Tafia gist, e cut 14 minutes, and the action wey I want e dey. So, gather small from beginning. Nuwage o, ya go need you get Monica lovers. No, na see whether this na powder. I no reach to use am. Na powder season. Eh? Na powder season, powder season. I no wan make dem go spoil this my powder joy. If I don do my powder joy today, na dem go go do wetin? E no go pay me. No. If I go talk am in the morning, all these people dey make talk ikini kwale. Then na wa share. Na all of us, if you reason am, most all presenters, na few get topic. Me, at least I dey create my own content sometimes. But no presenter no dey analyze. All of us na the same. All live video presenter, I dey see some come create your content, create. Which one dey create the content among all of us? No be analyzation. Any analyzation you analyze, you may be analyzing now. You understand? But a lot of them no get topic now. Only this analyzation. The women rena wawamu. At least she dey talk about marriage sometimes. Many of una na saga na take open page and lie. God forbid, if one thing or tira not to me, social media, yeah, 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 social media. Okay. Na man dem dey carry am give o. Man, dem come dey use am to use social media money. My husband buy me this, my husband buy me that. Na dem be o. It's terrible. I say, why here? Yes, I say. Me no buy me social media, yeah, yeah, why? You, why you say? Huh? Ọgwụgwọ ahụ bụ anyị gwa ndị social media, everywhere ya ọgwụgwa, everywhere ya promise, everywhere. The one wey dey there before you come out dey insult yourself that day. Na so you go come out for that day, you go say, "Ah, Mama Monica, ya bụ ịwa lawa." Sunu na ya me Mama Monica, ya nọ ọgwụgwa. Ndị okwu n'okwu n'ụwa. Why una dey talk that word? Dem dey see person for this level now, gather, gather, gather dey play. You come dey talk say, "Ni ma ya, ni ma ya, who come must to queen her time?" Dem dey gree for you. Which one not gree for inside? But I said to who I good guy. Something is wrong. You better. Hey, my people, I beg make una hear o, ya to pray pata. For the first time on social media, ni ya to pata. Because the pattern wey dem dey rub, if dem dey yarn like arrows for, then they rub the pattern backward. But no, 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 e so fair. This one, go even do it, go double pattern we go rub today. Double pattern. Then, me no even know say Mummy Yore e get belle. She said she get belle wey, but boy stay. No, buy it, my sister. Get boy stay. If una get anything una want to make born first, allow. At least go man go go go. Appear that morning. But I don't know why I go your way. But please. The pastor no pay me o. He go still do video, he wan use body, everything. I know say you show me how I go last year. I pray make you help me for you. But check here. For you should come up. When Esther Africa Me, I come live video come talk. I no want this video too long. He say Mommy Yore go post Querita and her husband picture wey their two dey do saga. Wetin that one mean? Na because of Esther that he take post am, make she no carry post am. Na be the friendship una dey do. Make everybody dey their leg because so that una get to be free, una free to do wetin una. No be say person do something, una go say na una dey talk to. Okay, okay. You no reach. Okay, so join me in live video. One love, keep us together. Please share this video before I come, abeg. Thank you. One love. Give me love and like. Give me love and like. My people, make una no vex o. Make una no believe this water water kpekus o. Hey, hey. Make una no believe wetin una dey see for media, because all these people, they too dey lie. I put something for all these people, they too dey lie. Na this water water kpekus so now I take know say if you believe anything wey you see for media, na you know. Na you know. If you believe, I dey cook, my people, make una no vex. If you believe wetin you dey see for media, na you know. Who see am say she just talk just now now for this video? She say Esther never monetize. I never grow. My enemy no be me. Make una listen o. Make una listen o. Make una listen, my people. She say, "Who no go?" Na be the name. Make una listen to lie lie wey this Ashawo Mom Gist TV dey talk. Mommy, you don't go to IVF, I been at IVF. Why they even dey, this goat? Why this goat even dey talk like this? Na because of Iyore video wey dey carry. Na I cause am o. This goat, this winch so, wey no get content. E enter this media, no get one thing to offer. Una dey hear am? Oh my, this thing just. This social media friendship no dey. She say she Who be wan use una wey be evil? Una dey find who una wan use take build. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location wherever you are watching from. If today is your first time coming across my channel, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for My people, all these evil people, una listen to the lie wey dey lie. I don't want una listen to the lie. For support your girl, support a single mom. Una just listen to the lie wey dey lie. Share this video and leave a positive comment below the comment section. God bless you all for your support. God bless you all for your love. My people, I come across this video wey Iyeki do. When she wey go dey analyze Agbete, dey disqualify Mommy Iyore. They even dey tell her say if IVF, say IVF wey she do wey wan go do, e no go work. She hear say go do IVF, but IVF. Who dey talk that one so? Una hear who talk am. Hey! Na wow. I no go too talk. No, Ashawo Mom Gist TV, why e be say all your video wey you dey do, no dey like like use truth take dey do am? That is the one thing wey I hate about this evil. And people wey dey do like this so, eh? Dem dey grow, dem go use am gather money. But in your fear, we ain't go ni. Because there is nothing like when you just come out, you come dey use truth dey do your video. Truth is bitter, but we all have to be doing video with truth. Because people want hear lies. People, anybody wey dey go follow this goat, this water water kpekus, this smelly white kpekus, so this useless Ashawo Mom Gist TV, you are on your own. Because anything wey she bring come out, even if na true, she go change am, talk, tell you lie. Because say, "Je, era vi je ma ko ke say." Understand? Why e be say, am I hearing no more about ke ko wa ma mo gbe ni? Because they tori egbe ele. They tori egbe ele. Omo do pa gu Iyore gwa. Iyore is a snake. Iyore is fake. Fake human being. If to say Iyore hide itself, nobody for even know. You hide, you bring your leg come outside. Dem must catch you now. Especially me. Especially me. Ah, who are this? God forbid. You go hide, you go bring your leg come outside. God forbid. Do you understand? Although me, na analyze I come analyze, I must try. But we wey be Benin, make we change our way. How will you feel when you go born pikin, person go dey discover your pikin? You never born your own. You no do am to person. Eh? Eh, we ma we. Ugbe na fear na ko. We ma we, undan. Ashawo More Gist TV, we ma we. Logugbo ira jura no sungu. Useless goat. When all these evil people just enter like Facebook, Facebook just spoil. Ona wari ya ewa. E Facebook wa na wari ya ewa. Una dey hear, he say, Mommy Jore say she no sabi talk, say she be Omosuo. I know say she be Omosuo. I know the way she dey talk. Me and you be. I know say she be Omosuo. My people, mo look, me and this Omozuo now. Me and this Omozuo. E just enter live video, e never reach 1 year. E don reach three or four people wey dem don swear for this Ashawo Mom Gist TV. Yes, dem even say Promise don go swear for am. Me wey don dey live video since how many years, nobody don swear for me. Me and this Omozuo, me and you be Omozuo, na you be Omozuo because you too dey lie, you no sabi do video, enter house. You dey bully people, you dey talk say you dey do live. No be so live video be na the way una come turn am to. No be so dem take dey do live video. Live video na to teach, na to bring awareness, na to take talk wetin you know wey good. But una don change am now to bully. Person wey better pass una, una don dey use am, una don spoil live video. Wa gbe o. Because people wey dey say as dem dey see, who see the character of Omozuo? Wa go ma no ti ma Omozuo o. Omo na pe video me ri e ba e. Water, water pe kus. Ogun ogbiju e, we ri ta gbera, wi ya ya gbera me. No, how dem take pass me? You yourself, you know say you dey come my YouTube, you dey cry for the view. I no be like una wey no get sense. How much Rita dey get? That is why I must do my pay show. Make I show una my gogo accent. Person wey dey get something very good for YouTube. Why you come go dey fight? The way dem dey insult their self, wey dem carry Mama Rita come, dem beat am, yana gbe, yana pa. Those kind rubbish life, me, I no need am. But na because say Rita Yemi don say he wan beat me enter, na make me tell am say, come, you are, umeme we ma gba, ogun ogbiju e. You no go fit do anything. You be my junior colleague. You come meet me for Facebook, so be it. So na something dem dey do so. Wa gbe ogun ogbiju e. Ma beg Omozuo. See evil wey dem dey do. Why ya seme eh? Why ya seme eh? Iya mu ebo gbo e, you dey use lie dey do video. Na that one na you take pass me. You no pass me o. Go see my Jerry wife, he pick. You no pass me. Say you dey put five live video once. Na that one you take pass me. You see your life. The time wey you even enter live video, where as ye beg, no be say you fair fine. Now, because say you no dey rest, you no dey even fit cook, give your children. You dey shit, you dey live video, you dey mess, you dey live video, you dey lie. You know say na those lies. See the lie wey you all lie, you understand now? You say, I never monetize. No. Make we dey talk truth to this woman, not Omozuo. You know how many years she get this social media? More than 6 years. No, she never monetize. Oh, she still, she won't, now she don enter block, yeah. He say, I never monetize, oh. Wa ogi ye ke gun ogbiju e. Omozuo, wa Omozuo, oh. Olosho, Anini one of no way. Oko no you we gba shawo lele di o Germany ya fefe. Una dey ever dey pay una o. Hey, Jesus. I'll come live video, come analyze this video now. My people, I wan draw go back, na just 14 minutes there. Please, come on, dey share my video now. Abeg, my people, please o. My people, make una share my video. No mind this goat. No mind this goat o. My people, make una share this video for me. I dey block useless people, useless commenters. Hey! Hey, hey! Na powder season. Na powder season. No, you too dey lie, sha. My people, make I show una the video wey I do yesterday. See the video wey I do yesterday. Una see how many view wey e dey. 80 something thousand viewer. Some dey 200 and something thousand viewer. Wetin I come dey find? Olosho Onogun Gbiju e. As KO family don drive you now. Dem don drive you. Because you wan put KO family for trouble. Na dem suffer drive you. Wa gbe ogun ogbiju e. You understand? But a lot of You dey analyse people video with lie. You no dey talk true. See wetin you talk now, you say I never monetize since when I dey Facebook. That one na big lie. I monetize. Even dem pay me this last month. Yes. Who no monetize, I go pay am. Omozu Onogun Gbiju e. He say na vlog your account. Make you dey vlog me, make I no vlog you. Ogun Gbiju e. Make I say vlog where. They no get topic na only this analyzation. At least she still dey talk about marriage sometimes. Hey. Many of una na saga una take open page and lie. Na wow. We are what we you get water water kpekus. Wetin you take open come live video? No be come fuck my kpekus. E come leak period. E come do this one o. E come do this one o. From there you begin dey enter people, begin dey block them, dey lie for their head. No be your page na so so lie. Person like you, people go jam you for airport before dem carry gun take face you. Dem no go know because the way you don take bully people for this media. But e dey sweet you na you dey house with your pikin. But the day wey go over you, people wey you don bully with your video, na that day na your eye go clear. Me, I no want all those kind money o. Money wey I no fit chop. Money wey I no fit go outside. Me man need take go video. God forbid, I reject that kind money. Wa gbe o. Wa o, wa mo zu o. Na bad like that. Social media money. My husband buy me this. My husband buy me that. Na the pure. It's terrible. I say what here? Yes, I say. Me no go need social media. Yeah, why? You why you say? Huh? Ọgwụgwọ ahụ gwa ndị gwa ndị social media everywhere ya ọgwụgwa everywhere ya promise everywhere. The one wey dey there before you come out dey insult yourself that way. Na so you go come out for that people go say, ah, Mama Monica ya river lawa. Sunu na ya mi Mama Monica ibu. Ene ne ya no ọgwụgwa. Ni no kulu kulu. Why una dey talk that word? Dem dey see person for this level, una gather, gather, gather dey play. You come dey talk say, "Ni ma ya gbe." Ni ma ya gbe almost to queen at time. Dem dey gbe boy. Which one not gbe for inside? Who, but I said to who, I gbe guy. Something is wrong. You better. Hey, hey, my people, abeg make una hear Oyato Pepata for the first time on social media, hear Oyato Pepata. Because the father wey dem dey rob, him dey yarn like arrows, dem dey give up Pepata power. They don't know. My people, abeg, mo na let me share this video. Wala wo wo. Let me share, please, my lovely people. Help me to share. Me no even know say mommy Help me to share this video, please. She said she get belle wey, but go stay. No buy it, my sister. Get go stay. If una get anything una want to make born first. Ola wo wo. At least go man go work go. Eh? Appear ya money. But I let ya go yo ma o yen. But please. He come say he no pay me o. He come still do video. He wan do everything. I know say you show me how I go price here. Esther Africa. Me, I come live video come talk. I don't want this video too long. He say Mama Iyore go post Querita and her husband picture wey their two dey do saga. Wetin that one mean? Na because of Why you no talk say wetin that one mean? No go gbue water water kpekus. The most useless. In short, this live video presenting, if to say no be say money dey, I no lie, una no fit enter house. I don't want dey pay them, so they want make I enter, I no enter house. They come meet, na all of them wey come meet me, dem go enter house. My people, these useless people wey dem take enter live video, for even because of them say make I enter house. No, I no enter. Because they too useless. All those one wey don do ashawo wey fail, wey no make am. Like this Olosho wey come dey insult him mama for live video. Una do amwe bogbije. He say mama chop him money. He say mama chop him money o. This Olosho, una listen o. Awe, awe, awe. Awe te iji yẹn ri yẹn, una amwe bogbije with live video. God forbid. Person wey no get respect for your mama. Una never respect in Niger, na me you wan come respect. God forbid. Person wey no get respect for him mama, he no fit come respect me now. I no fit expect am make come respect me. Una never respect in Niger, but here you are respecting here. You no fit respect me o. Good afternoon, everybody. Good morning, good afternoon, good Person wey dey insult him mama. Your time and according This Olosho proud make carry mama come outside, come dey insult him mama. If today Na me una come say make come dey no. Thanks for Water water kpekus. How you go take respect me? No now. I do appreciate your presence deep down my heart. You no go fit respect me. Respect wey you get for them, you lose am. God forbid. Okay, they Wa no mwe bogbije, all the we I do respect me. E respect me. Amwe bogbije we. Welcome, my love. Please can kindly share to group, share to page, share to Facebook. God, to God bless you as you do. No, no, share. The only woman when you be say she no fit dey do saga, she don dey how many years for social media? How many years on social media? You say I no dey fit do saga, but na my video you dey carry. Wetin cause quarrel for us? I say make you no touch my video. I say lie lie, don't touch my video. That time na so this idiot wey Google kpai, wey Google kpai his children for here, this Olosho water water kpekus. Na so he go carry my video, he dey insult me on top of you. Na right from time you dey thief. No be you take use that desperado take enter Facebook, you begin dey fight everybody, begin dey insult everybody. Wo ogiye, wo ogiye kewe Facebook, weke like Facebook, me yige Facebook mane, because I dey sell human hair, makeup, jewelries. If Facebook no give me, my business dey give me. If my business no give me, YouTube at all at all, I still dey get. Wa gbe ogun ogbiju e. Before you enter, me don already try. But just that I no be the person wey go just dey brag, dey talk. People wey get, I dey know. Even though na spit I Wow, wow. But you, Mummy Ijore no dey do saga, ete na tana. Eti te bayo. Ogun odo gbiju wewe nuwetana. E Facebook na ma veje. Ogun odo gbiju wewe nuwetana. Ewe nuwetana. We no eti mu iju wewe na do aro iju wewe Facebook. Ogun odo gbiju we. Oge nuwetana. E dey saga, abi 3 days ago. E dey saga Monica. I was like, ah. The time when he tell Ogun na go kill you. Olosho. Who you no dey saga for this Facebook? Tell me one person. I talk am. I say even if na hand, unless say I never wan talk to you, I'll leave you. If you talk to me, I dey come for you. May Ogun kill you, Olosho Prime Money Steven. Ugbe onugu yera visual. The bully gbera gbiju e. You no see the video wey Monica do wey take insult my enemy, she and her daughter. I tell Monica, I say, I don leave am for now. If he no near me, I no near am. If he near me, I go near am. When I see that video, now I come still return the curse back to Monica. You no see this goat? Ogun gbera gbiju Olosho Prime Money Steven. Nu gbe o, nu sun wu. De boni mu gbu e gbu e no gun gbu e no gun valo we koko to yawa desupo. Nu sun wu. I won't be long. I won't be long. Eh? Oja. Oja o. Okwe Facebook. When he start to dey saga Querita. Okwe Facebook. Lady Monica. Okwe Facebook. This thing wey Ogun Ogbijue, this thing wey you dey talk so, all this rubbish so, na just lie. If you follow me, wey Rita Yemi Hunda, wey we start our saga, everything, if you follow me, you go see the way the video, everything. You go know say this girl na ashawo because she's frustrated. She don frustrate because na KO family na be dey give am food before. But e dey give KO family wahala because the video say e dey support that one, e dey join that one, e dey put that one for problem. E dey bully that one and the family and the children. E dey bully them. So tey Promise go dey arrest KO family people for house. But she dey make the money. KO family as a wise man, a wise woman maybe. Na maybe come talk say, "Abeg, Promise, abeg, no vex. Abeg, una wey una say una dey fight for me. I no send una again. Abeg, una leave me." Because this goat, this winch, she no get joy. She no get joy. Na so she go put KO family for trouble. As KO family don drive am, na e dey find where e wan go again now. Na make am still carry this one, don still dey lie. Make una listen to the lie wey dey lie o. Make una listen. This one na cause. Please, guys, share this video for me. Before you enter Facebook, me don already make am with Facebook money. Before you enter, before you enter, you dey watch my channel now. Before you enter, me don already make am with Facebook money. Avo mozuo. Because I no dey show, I no dey talk, I no dey show. Before you start early this year, according to you, say na 6 years, abi 5 years. Now I don dey Facebook, nothing. For your mind. This one na cause. I was like, "Ekpekwera, Mo listen to this on Mozuo, my people. Mo let me share the video. Before you enter Facebook, me don already make am. No, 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 me, I just, I no watch the video. Okay. Mo na see the way, mo na see the way Omozuo take dey talk. Although I no watch the video, I see the title. Na the people wey dey listen to una, wey dey follow una, na una come mumu pass. Na una even blame. Person go just sit una down dey lie. No be today start to dey lie. If na KO family o, na una for just say no, say this, no, this lady is, ah, God forbid, ah, God forbid, ah. If me dey follow person, I dey unfollow am wey I see say you continue to dey lie. See person wey you enter Facebook. Na last year e enter YouTube o. Na my video na e come dey carry. I be no quarrel say dey carry my video, but if e carry my video, you go see insult me with title. Na so this goat, na make dem drop her YouTube channel for YouTube. She carry person marriage. Na the person video, the person content. E come dey insult am for the marriage, say, "Eh, dem say ashawo no dey marry o. Mona come see ashawo o. Ashawo don marry o. Hell, ashawo don marry." Na the lady go there, go drop her YouTube channel. The same thing wey come dey do me. That is why now, if I see you say you be hater, you touch my property, I go bring that channel down. Yes, because na una dey teach person wey no sabi do bad, make come dey do bad. I'm telling you. Na so you insult the lady o. Na wetin they call this lady? Ekia Queen. Na you carry person video take make money. Na you still dey insult the person marriage. Na this one wey dey talk say me now be mugu. Me and you be mugu. And she come meet us for YouTube. If we carry the video wey we no get, we go praise the person. Because Edoya wey video ni. Na strength na e take do the video. No be say you come dey insult person join the video wey you no do. You see? That is why they block you out of. As this Facebook, we no wa we fi we gbe kpikpikpi now. Egbe wa wa we kwe ne ni go no wa we fi an wu we mi a o yari we. It is na so they take dey do video. God forbid this kind of video. Wa gbe o. Tomorrow, I will saka. Make I tell una, my people, if you dey watch me, you go know say I talk say everybody stay on their own. If you insult me, I come insult you. If you no insult me, I no go near you. As Monica carry her daughter, make dem come insult me, I still carry Monica come insult her, na only her daughter now remove inside. So, you no dey watch my video, you no dey follow me because you feel say you wan use me make money, you wan use me take make viewer. Water, water, kpekus. The real smelly kpekus wey be say any man wey come, he must run. That one na dey cause smelly kpekus. Kpekus wey man dey do for 10 years, e never comot. You know say if e talk say e dey smell, na lie. Na your kpekus wey be say man dey reject all the time. No one wan stay because the water too much. No man dey enjoy water water kpekus. For also do that one, and the painful part, her husband, whether na her husband, you know those people wey use their money marry theirself. Esther, come on, wetin dey If e easy, make you go use your money take marry yourself. If e easy, you still marry handsome man like Jerry o. No be the wetin they call am, Frank Victor, Frank Omozuo, wey you go, e no even short, e no fine, e no get. Go use your money marry fine man like Jerry if e easy. Whether your water water kpekus no go still drive am. Social media? If e easy, carry your money take go marry. Mele akpa yi no gun gbiju e. Ne fi wa gbu e wa gbon. Ogun gbiju e wa sun wo mo zuo. Mo listen to Omozuo. Okay, well, baby, na because say, because Monica dey praise her that side, say she dey do the saga well this time. So that is why she is feeling. And this thing wey even dey talk now na lie. E no concern me say Monica praise me, no praise me. Everybody dey on their own. I no need anybody. This talk wey dey talk so na lie. Na me wake up talk say no, these people, they are evil. I don't need any of them close to me. Now stay on my own. Yes, because eke na ina mi go ne. Wa me view ave na problem, Roma me view ava hwe. Iya gede wa mie, iya gwa le gwe. Can you imagine if Rita Yemi un down? Wo go kpai for main road. Rita Owefo, Rita no nyash, Rita no teeth. If you fit go use another person picture take report me, wo bomb die. So who I wan come dress near body for all this animal, wild animal wey be say dem fit kpai person because of money? So wetin I wan come use dem do wey I wan drag dem near body? Doing well on this, I believe o. I believe. He, so it, every three three days, people wey dey praise him must buy them. And wetin she want to go say, nobody you never fight. Nobody you never fight. Who dey, who be fighter for this? And Na you o, na you. Everybody dey put life for people head. Na wow. They have been monetized. They don grow for how many years? You dey saga person, your page never get, you never monetize. Una see the way they lie. You dey saga yourself. Una see the way they lie. When you dey worry, when you dey carry rain. My people, una see the way they lie. Person wey dem dey pay money, wetin dey call down no be monetize. Who just dey there now wey no dey follow me go think say na true you dey talk. I mean, they say if you put fire, put fire there before you don monetize once. Jesus. Okome. Wa to go shani viwe o. She go fight. Egbagbo danu live iwe, iwe are live o. Olosho Primo. And God, people dey lie. The video no be money. Hey. No be money. Very village people. More na really tell Esther Lare, no vex. Please, guys, share the video. Wetin make you no dey grow for this media? When e be Na you no dey grow. When e come, e go pass you. The other one when e come, get over. Na you no dey grow. Because me, I dey grow. Everything wey I dey do, I don even go Nigeria come this year. You go Nigeria, you go dey find boyfriend for Nigeria. I go Nigeria, my husband give me money, I go do decking. Last year, I get my driving license. I buy car. Anyway, you no dey see the party where I dey go. Na big, big woman party now I dey go. We go stay hotel, I go spray money, I go wear the best cloth. I get the best husband. Now you no get life. That day you go carry Ejoma wey life don frustrate. Now you no get life. I for no dey answer you, but I need to dey answer you because if you use me get view, I go still use you get. Now you no get life. I hate it when people wey be say e no get life. People wey go dey call you mama because of say una don dey media together. E don dey left from you. E wan be blogger like you. Wetin I don do for years before you enter? Before you enter, me don already use social media. If na only hookup wey me do, do you know how much I get from hookup? No talk of the things wey I come dey sell. I no wan dey repeat myself, dey repeat my, I need to dey repeat myself to una. Make for dey enter una ear say, Olosho Primo, before you enter Facebook, I don already make am with Facebook. How about that? Before you enter Facebook, me make ene with ige Facebook. Eba we do run kitikiti kata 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 kiti. You feel say you wan call my name, say you wan use am take make money. I no leave you. If you drag me, I go drag you. Yes na. If you drag me, I go drag you. Make I go look wetin I put for fire, my people. I dey come. Na TikTok o, TikTok you know. Everybody dey carry their husband dey come out for TikTok. Na so e go buy complete, wetin dem dey call am? Puma. If I don't come across some videos of that, only me I go just dey laugh, I dey mess for body. I say, ah, na dey put my papa. My people, una know wetin she be want? As she dey do video for me, eh? I say me I too big, I'll leave her, go dey use me dey pack view. Agun ogbiju e. Iju a ogi yeke. Ah, ja we ya lo de. As you use me take get followers, no problem o. Me go still dey tell them say you are evil. You are evil because when I dey tell some live video presenter that I say, this Olosho is going to come for you people. That is say na you no know how many of them wey you don pack their picture, don lie for their head, don bully them. Today na uko, and you still dey do am, you still continue to dey do am because you are evil. Until one person don chook cutlass, ozin oya wolowa o, eni oya vole ladian. Before you go dey learn how to do normal blogging without bullying people. Before you go stop am. No, they say, she say make I dey form punch, say I just stay for social media. If she talk to me, I no go talk. Ogun ogbiju e. Say who? Say if you talk to me, I can't leave you, say I dey form punch. Money no dey get too plenty o. Even if na two people, no talk of say I dey get view and my this thing is going every day. You are growing. All my, una know wetin dey dey, na only blogger na go know this thing. For inside where your growth dey for inside page, go there. If that place get green, everything go up. That means your page is doing well. I know how much I received last month now. That is this very month wey wan finish so on the 21. Me any go ni yari any mania. Because I'm doing well, my page is doing well. Now that one it I mu that see wey go use it's okay picture take report me. Na him, maybe go still last 1 month, they go still remove am. If not, since then my page is doing well. Ogun ogbiju e. You just dey lie, dey lie, dey lie. You say because say I don take for media, make I leave you, make you dey use me take dey make money. Make I not talk, Ogun ogbiju e. I know how much. Wa gbe Ogun ogbiju e. Avo mozu. Wa o wa. I say, they now dey go, but where these people Ije, my people. Na TikTok. Rita Yemi Utana jealousy o. Come out there. She go buy Puma. If e easy, if e easy, make you still go bring man come out. No be oyibo you carry come out that day. Oyibo wey reach to born your mama. No be you carry come out. If e easy, carry oyibo, you go still get viewer. Even if I buy Puma for my husband, my husband no dey buy for me. No be my husband buy me 1.5 million naira phone. No talk of say that Puma we don get am since how many years? Na we take do marriage anniversary. It is say na today na we buy the Puma. That Puma is going to 3 or 4 years. We get am for Nike. We get am for different color. He say he can't go buy Puma. Ni dey buy my Puma. Nothing wey no dey let the jealousy put o. Hey, hey. Nothing wey no dey let the jealousy put, my people. Hey. All of us, we go dey first down. Where you take dey kiss am? Where? Oh, Jesus. Omo, never gbon disappoint. As you can see, this lady come live video. They open kpeku say, "I need husband, I need husband, I need husband." Na he go toast Frank Victor. Frank Victor enter, say na water, water kpekus. He no get character. That one wrong. You understand? He say na water, water kpekus. Ogun yen me ni ejawe, ya wona mu we for you. So, anyone wey you like, when you call us, even if you say be akon, anything o, so far where Jerry for come outside for your life, until you go die. Bring the man make we see now. Wey go fit manage the water water kpekus. Bring the man make we see. The man wey go fit manage the water water kpekus, bring am make we see. Make you still go buy am this thing make e wear make we see. Wa gbe o. Thank you, my love. Ogun ogbu e. I'm telling you. He don do ashawo follow all the whole Europe, nothing to show for it. Na now he wan come carry run race for Facebook. Share the video. Now, almost 100 is watching here. Oh, Jesus. Jesus. Jesus, this life, eh? E no balance. This life no balance o. This life no balance o. All those people wey don frustrate dem, but disappointing, eh? Person wey better pass dem, na so they always dey try to do. Make dem see count dem say dem relevant. Person wey dey cry for live video every day. I be single mother, una give me star. I be single mother. If you dey get the money, why you dey beg, dey cry for star? Let them use their mind. My lovers wey dey, abeg, una pull over line. Let them use their mind to give you. Na only you wan start to dey do single mother. You no dey collect money for social. Social no dey give you money wey you come dey cry for live video. I be single mother, give me money. No, no, gbe. You say you dey get money. You say, why na you dey cry for star? Una give me star o. Una give me star o. This person wey dey put red dey no ba alawe gbogbo agbera agbiju e. Wa sun wa no say na either retire me down or her. Abeg, una wait make I go remove them. Make go go kpa una for main road. Wa sun o. Una your hold on for me, make I go remove am comot for there. Una your hold on. Ogun gbelu waya dey supo. Ai ti wa mana. Yeah. My lovers, abeg, una pull over like for me, please. If you know you are here for me, pull over like. Let me remove that goat. Eh? You go dey cry for live video. Hey, make una give me star, I be single mother. I be single mother. Wa gbe, you don see me say I don cry one day. Hey, jealousy, eh? They really dey jealous me. Wetin my lovers dey call me, dey tell me most of the time. Na true o. Go say, Esther, I no dey mind them again. I say, make I still mind them, una no worry. Dem say, Esther, abeg, no dey mind them again. You no know say dem dey jealous you and your husband. People dey laugh. Dem say, you no know say dem dey jealous you and your husband. They say no dey finish. Ije o. Na now I dey really dey see am. Jealousy. Blow your trumpet. We go still, Let we go still upload another one just now. Carry come out. We go still upload another one. Ma dey upload am eva. Everybody, Rojo. Teeth wey fall down better pass water water kpekus. Teeth wey fall down better pass water water kpekus. Since this 10 years, we men we kianu we balo you weni. Ekiakpa wo me kege ni ade. Water water kpekus. Why yahu? You don't know how many we men we kianu ela o. God forbid. Like three people. My mama try people. It's a journey. Wala. Huh? Mona, listen to this Omozuo. Facebook for how many years? Okay, who talk, who talk, who My people. Esther can never make it. I'm telling you, yeah. He say Facebook, they never monetize me. TikTok, if to say na true, na me for true, true, kukuma enter house. For she to make am, eh? She go talk to everybody enemy. Oh, wow, very, very. Jesus. I will say na true, na e for good o. Una know her pain na because KO family don pursue her. KO family say, "Oh yeah, shh, shh, shh. Abeg, no come give me problem. You no get joy. You are evil. Stay away from KO family pursue her." Hey, KO family, oh, jai. When I see KO family pursue her. The husband for TikTok, I was like, ah, I'm telling you, Rita, I was like, ah, wetin I go talk? Maybe I go find one goat, I go dey buy pink and orange Akuma for am, make e take dey zoo. I was Jealousy. That was my thought too. I was like, abi, Jealousy. One goat. My fans wey dey come in, they be, na true that they talk o. You see, I say you no know as they dey jealous you and your husband. They come. Me, I dey buy Akuma. For Agbot period, I don buy am complete. Ma wa o jalo, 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 jalo. E get one man wey dey talk to me now. The man fat o, be like Esther. Be like say I consider that man o. E go good. You know some of those people like that, when e fat, people go like, e go dey funny if e dey dance. E go make buru, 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 buru. I no know why Esther no make am for life. Esther no suppose make am. Because the way you dey do buru, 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 e suppose be funny to people to watch. Because people like funny things. Oh, well, mama make. Please, guys, give me love and like. Share this video for me. They don call. They don call, call dey cry. Why is there so? I got block her. They don call back. Okay, sir. Una mouth no go correct am. He say Esther wey pray say her fans go make am pass her. No be juju be that. Make we listen to the rubbish wey she dey talk. Na she o, Esther Owo Agbeke, I tell her. If you don't like it, I no dey find am o. Ashawo mo do TV. Ashawo mo do TV. Ashawo mo. Oh, but so come out, come out today. She, Esther dey fight everybody, everybody. Oh, nobody be afraid o. All in the name of say she wan monetize. My people, as I was saying, I just quick go, I dey cook something for fire, but I don drop am now. Una know wetin dey happen? Most of my fans, they just come here, start talk show. We love you and your husband. Please don't mind them. Don't listen to them. They are jealous of you and your husband. Na truth o. Because if you see all of them, na both the one wey marry o. Both the one wey first show boyfriend before, wey get water, water kpekus. Wey like this ashawo mo Gist TV now. See the man wey carry come outside. Wey don do finish, put spit, come on, leave am. E no reach Jerry. All of their husband, I don see, they no reach the slippers of Jerry. So why they no go jealous? Na our TikTok video wey dey go viral, make I show na my TikTok video. Wey dey na only evil person wey no like better thing. Like this ashawo mo Gist TV wey dey jealous us. Na no go like this video. E dey go viral for TikTok. See how many thousand views. See how many thousand view wey view am for TikTok. Una see am? All the video wey me and my husband, na this view viral wey e just go so, na e just dey pain am so, because e no go see man. Like, even if e get money, e wan even buy the man Puma. Dem say kpekus na water, water. Dem no get wetin dem dey use am do. Make una see am. See video wey fine. Na only woman wey be say no like better thing, na no go like this beautiful couple. Me, I don tell my husband, we dey do more, because the one wey me dey do since then no go viral. The one wey my husband follow me do, e go viral. Why ashawo, olosho ashawo mo Gist TV, why e no go jealous? Una see am? Una go follow me for TikTok, una for see. The video really go viral. Me, I go dey beg my husband o. Hey, honey, I beg, the day wey no go work. Honey, I beg. I never get the kind view and the love and like wey I don get. People wey like better thing. See man na, since you was born, you don ever date this kind man before for your life? See man, olosho, ashawo mo Gist TV, kebe na ya big where I'm oto. I know you are jealous, so for me, no problem. You can be jealous. Na wetin good na dem dey talk about. Wetin no good, nobody go gree talk about am. We all know. Na she be this. Na this one, na she be this. That was why you come make me And the man go na you egbiyan fo. Hey, make my husband come back. Make we come still go do video, abeg. Make e come back. No dey house. See the video wey we do. See many love. See many love. See many love. See am. Beautiful couple. Everything dey with us. Can't pay. I don't know say they pay like this o. If my husband come today, I'll beg am. I'll beg am say, "Honey, abeg, make we just still do video na, abeg." Dem don dey see you miss am. Today na weekend, beg. See am. See am. Just dey pain am. Ew! E can pain. Ew, ije o. Make una go follow me for TikTok o. Make una for dey see more. See view na. This view, I never see am before for TikTok. All the video wey I follow my husband do, I never see this kind view before for my TikTok. See am. See view. Nothing wey be say dem no go jealousy. I just reach my TikTok. You see say, hey, Jesus o. Esther wan still blow for TikTok o. Na make I come use am do video. I'm telling you guys, those people wey be say get sense, they go know say this is jealousy. You understand? Because when you reach my TikTok, no, na today I dey TikTok. Why I come be say na now and I come see am? Because say you see say my TikTok don go viral. My people, jealousy dey this life o. Well, sha, if you dey do well, you must get jealousy. Me, as me dey do well so, una dey jealousy me o, me I happy o. But if una use me do video, me o still come sit down, come analyze una, e test una fake life. I come tell my fans and my followers. So my lovely people, when my husband take join me take dey do video for TikTok, na only dance we dey dance o. Only dance. We no dey talk rubbish. We no dey talk nonsense. See views now. See view now, Olocho. Ashawo More Gist TV. See view. Bring your TikTok, make we see am. Bring your TikTok, make we see your TikTok, whether view dey like this. Wa gbe jealousy ogbu e. Wa sun wo. Ovio meme. You wey you fit carry your mama come live video, you come dey insult your mama. Who be Esther? You wey carry your mama, you say your mama, the money wey you work for Europe, na your mama, na bad mama. You come dey, una do amwe bo gbishu e, omo dan. Useless daughter. You see, buy better pass her own. If you no do saga, nobody dey watch. You call, if you no do saga, who dey watch you? No be so so saga you dey do. Lie, breaking news, fake. No be you dey do. Wa gbe o. O go gbu e, wa sun wo. But sha, thank God say me don still know na way. And he even tell me, no respect me, dey insult him mama and him papa, go kill him mama, kill him papa for Mero. Yes, na go here agbere agbije you po. Because I no dey do saga. I no dey talk. Where will you get? She say she no dey do saga. Yes, I no dey do. Who do saga? Me, I dey do this kind. Me, I dey do the kind saga wey you dey do. Oh, Who dey find trouble for social media? Abeg, ni ya to oge. I don't care. Talk. Post person picture. I don't care o. You say I do saga o. I no do, no problem. No problem. For my own one. No problem. When not to post, I not call No problem. No problem o. Me, I no care. Oh, I'll soon off this video now. I'll come back. My people, no worry, we'll come and analyze this water water kpekus. This frustration wey be say, Mama Mimi Ropalele. Abeg, una follow this, na my new page be this. I go go block that person wey come dey put red there. I know say na Olosho or maybe Rita Yemi Hundan, Rita Wefo, Rita Kokobiri. The only woman wey all the whole Benin men reject, na only Kokobiri carry am. So I'll come back definitely. Thank you all for watching. Make I quick go do something for kitchen. I'll come back. See you guys soon. Love you guys. Enjoy your weekend. Esther Talk Show says so.